Koj ruam los? Koj yog Hmoob thiab los? Kuv tsis yog Hmoob mas. Kuv tseem hais lus, dab tsi ne, cov lus no yog los ho lus Australia na. Kuv tseem cov hais lus cov no kuv xav ntshe koj tsis Hmoob los. Tuaj txog lub teb chaws cas muaj Hmoob thiab yom? Muaj mas, koj tuaj mus dab tsi no? Kuv ces tsis yog tham hluas nkauj si xwb. Tej zoov no nws muaj hluas nkauj. Es koj ne, koj muaj txiv os? Kuv tsis tau muaj txiv. Koj yog poj nrauj? Yog hluas nkauj hos. Ub, xav ntshe poj ntsuam no ho no. Peb cov no hluas nkauj xwb, peb tsis poj ntsuam. Los, li ntawd koj tuaj mus dab tsi? Kuv tuaj mus ua si xwb. Ua si. Ub, nyob teb chaws no, ua Hmoob Hmoob mus ua si muaj es kawg yom. Es kom tuaj pem teb ces laj mus ces los zaum ntawm puag ntoo no si xwb mog. Tuaj xob lib kom cov laus txhob cem os. Ntawd koj puas kam mus si? Mus ua qhov zoo zoo ua. Tej no hav zoov tsis muaj chaw ua si os. Yog ua si li qhov koj ua no, sim ntawm no koj ua ntawm kev tsis qhav na, peb ua ntawm tej qhov fab zog nti zog, txhob muaj neeg taug kev li os. Thaum koj ib leeg. Ub, tsuas no ceg zoo nkauj kawg. Txheem yus lub me nkuaj qaib mas qaib yuav vam ceev ntawd, txiav rau no ntag lauj. Koj li dav tiag yom? Koj li nqaim. Ua ces me aiv luaj. Es kuv twb ua tsis laib dav lub ne. Koj pais li es dab tsi hlub es qhov me ntsis koj ntsis xyab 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 no ces dav. Tib, cov dav no yog cas qhov dav thiab nqaim ua cas ho zoo no? Phib xub ntawm tib neeg. Lam paub mas. Txog txij koj paub tias qhov no dav tsis dav, koj paub tias qhov no yog dab tsi koj thiaj li paub hais. Paub kawg tsis qhia los? Qhia kiag. Txhob tias tsis qhia kuv twb xav paub, qhia kiag. Ua cas los no dav tsis dav yog cas qhia kuv. Qhia kiag, qhia mas kuv twb xav paub. Yog ntawd kuv qhia koj, koj txhob nti txhob qw na. Tau kawg. Ces nyob tej, ua li no mog. Tus txiav. Ub, hnub no kuv muaj moo kawg. Ntaj tsob twg los tsob zoo hab. Txiav tsob ntawd, txiav tsob no ntxiv tso. Txog no ces wb rov qab ua tej no. Pw hauv yom. Sawv xwb. Sawv, sawv thiab ua yooj yim. Koj nyob no. Cov tom Hmoob twg ne, cov tab kaum kuv luaj ne. Mus koj nyob no, kuv mus saib yog niag Hmoob twg tab kaum luaj. Nyob twg no? Mus tsuag los. Koj niag Hmoob koj tuaj ua tsi koj las? Ua, ces ntoo ua qaib na. Tuaj tab kaum kuv tas li. Ua, tab kaum koj, taug kev xwb tab kaum ua cas. Paub tias luag tej muaj hauj lwm zoo zoo, peb tuaj tab kaum luag tej tas li. Ua, kuv tuaj tab kaum neb, kuv txiav ntoo, kuv lub cooj qaib thaib sib ncaws hab. Tej ntoo peb tej na, tsis mus tsev txhob txiav. Ua, koj tsis muab txiav na. Hais tsis cov ntoo peb cov na. Nws mas, koj twb zoo nkauj hab yam koj nyom los. Tsis muaj, txhob lus ntau. Txiav ib nyuag tus pais ua nkuaj qaib xwb nws cas. Txiav ib tug tsis pub txiav li ho, koj tseem txiav ces kuv nplua kiag koj ntag ho. Ua, koj nplua kuv thiab, koj nplua cas los? Mas qhia koj. Muab dab tua los. Nplua ces lawm nplua li no ntag ho. Koj txawm ua tiag tiag ntag los. Ua li no ntag. Ua tiag tiag ntag. Ua tiag tiag li ntag ho, yog koj tseem rov qab txiav ntxiv ces kuv ua kiag ntag. Ua tsis tau ntsib dua ib zaug zaum no, poj niam ntshai rau tso kuv tsis ua zaug ntxiv os. Ua tsis tau li. Ntshai rau tsuav, tsuav. Muab tej ris hle tas li. Tom koj, koj tsis khiav mus kuv mam mus tsev os. Ntshai dhau. Ua, ces kuv, Cov hmoov tsis muaj li, tub txev tsob yog ntoo xwb los tseem mag teem ua ntawd zeb ua nws. Koj twb los los? Cas koj los qeeb luaj pem ntev luaj li? Tawv tawv cas? Tawv li yam tawv mas. Koj pem ntev kiag kuv twb los mus tsev ntej tsis tau koj. Txhob mus tsev. Yog txhob tshuav koj lub kawm ces kuv mus luaj ub. Ntawd txhob mus tsev, kuv hais tsis koj yom. Hais tsis. Hais tsis koj. Tsis. Hais tsis. Hais tsis. Ua no. Ua no ntag. Ua no. Ua tsi no? Ua rau li no, hnub tsag li no. Ua tej cas ntoo nkhaus tas os, nplooj zeeg tas os. Tsis tau, hnub twg los rov qab los ua rau. Ua cas tsis ua kuv ntev me ntsis thiab. Ua cas ntoo tuag tas li os.